Świętego. O Matko nieustającej pomocy, z największą ufnością przychodzimy dzisiaj przed Twój święty obraz, aby błagać o pomoc Twoją. Nie liczymy na własne zasługi, na nasze dobre uczynki, ale tylko na nieskończone zasługi Pana Jezusa i na Twoją niezrównaną miłość macierzyńską. Tyś patrzyła, Matko, na rany Odkupiciela, na krew Jego, wylaną na krzyżu dla naszego zbawienia. Tenże Syn Twój, umierając, dał nam Ciebie za Matkę. Czyż więc nie będziesz dla nas, jak głosi Twój słodki tytuł, nieustającą wspomożycielką? Ciebie więc, o Matko nieustającej pomocy, przez bolesną mękę, śmierć Twego boskiego Syna, przez niewypowiedziane cierpienia Twego serca, o współodkupicielko, prosimy na Jego ręce, abyś wyprosiła nam u Syna Twego tę łaskę, której z nas tak bardzo pragnie i tak bardzo potrzebuje. Ty wiesz, o Matko przebłogosławiona, jak bardzo Jezus, Odkupiciel nasz, pragnie udzielić nam wszystkich owoców odkupienia. Ty wiesz, że skarby te zostały złożone w Twoje ręce, abyś je nam rozdzielała. Wyjednaj nam przeto, o najłaskawsza Matko, u serca Jezusowego tę łaskę, którą w tej nowennie każdy z nas pokornie prosi, a my z radością wychwalać będziemy Twoje miłosierdzie przez całą wieczność. Za przyczyną Matki Bożej nieustającej pomocy módlmy się, prosząc o łasko zdrowia Bożego błogosławieństwa, opieki Matki Bożej dla Pietryk, Anny, o dary Ducha Świętego dla lekarzy. Ciebie prosimy. Prośmy o opiekę Matki Bożej dla Gryszan Władysława, 33. rocznicę urodzin, z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, o laskę zdrowia, opieki Matki Bożej na każdy dzień dla niego i jego bliskich. Ciebie prosimy. Prośmy o laskę zdrowia, Bożego błogosławieństwa, opieki Matki Bożej dla Chłocińskich, Jerzego i Czesława. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej za przeżyte 2 lata życia dla Jarosława Palawienko z prośbą o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla niego, dla całej rodziny, Polowinko, Sergiusza i Karoliny. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej dla Tacjany, Maksima, Wiktorii i Sergieja. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, nieustającej pomocy
dla księdza Jana Sarylo, światło Ducha Świętego dla lekarzy. Ciebie prosimy. Módlmy się o laskę szybkiego powrotu do zdrowia dla Janczowskienie Wiktorii, opieka Matki Bożej dla niej. Ciebie prosimy. Módlmy się o Boże błogosławieństwo, laskę zdrowia, dar wyzwolenia z nałogu pijaństwa dla Andrzeja, o opiekę Matki Bożej dla niego i jego rodziny. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Sarylo Anny. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Chodyko Maryi, Lisowskiej Olgi. Ciebie prosimy. Módlmy się o dar szczęśliwego przebiegu operacji, o laskę zdrowia dla Walerii. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, szczęśliwe rozwiązanie trudnej sytuacji dla Jerzego. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo dla Gerasimowicz, Swietlany, Romana, Walerego, Zofii. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, szczęśliwy powrót do domu dla Kazimierza. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże miłosierdzie, opieki Matki Bożej, Boże błogosławieństwo na każdy dzień dla rodziny Dziekiewicz, Junko, dla zdrowia dla Heleny, Teresy, Danuty, Lilii. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej za przeżyte 33 lata małego Marii, o zdrowie, Boże błogosławieństwo dla niej. Ciebie prosimy. Módlmy się o laskę zdrowia dla Teresy, podziękowanie za otrzymane od Boga łaski dla Danuty z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, potrzebne laski dla dzieci. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Heleny, Andrzeja, Adriana, Ireny, Stanisława. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie dla Fiedorowicza, Edwarda, Margaryty, Mateusza, pomoc w nauce i pracy dla nich, o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej. Ciebie prosimy. Prośmy o laskę zdrowia, Bożego błogosławieństwa, opieki Matki Bożej dla kaplanów, sióstr zakonnych, których Pan Bóg postawił na drodze pewnej osoby, o nawrócenie do Boga dla Antoniego, o Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej dla rodziny Sienkiewicz, Aleksandrowicz, Juszkiewicz, Dubrownik, zdrowie dla Zofii i bliskich jej sercu. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej Matce Bożej, Panu Bogu za szczęśliwe rozwiązanie ciąży dla Małgorzaty, z prośbą o dalsze Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, świętego Józefa, darów Ducha Świętego dla Maksima i Wiktorii, Walentego oraz o nawrócenie do Boga dla nich. Ciebie prosimy. Módlmy się o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, świętego Józefa, darów Ducha Świętego dla Markiewicz, Zofii, Timofeja, Katarzyny, Pawła i całej rodziny Skrobuk. Ciebie prosimy. Prośmy o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej dla Jadwigi, Andrzeja i Larysy. Ciebie prosimy. Prośmy o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej dla Kiżuk Aleksandry. Ciebie prosimy. Prośmy o laskę zdrowia, Bożego błogosławieństwa, opieki Matki Najświętszej dla Jurija. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej Matce Bożej nieustającej pomocy za otrzymane laski z prośbą o pomoc dalej, miłosierdzie Bożego, łaska Ducha Świętego, duchowego i fizycznego uzdrowienia dla Wiktora, Leona, Walentyny, dla wszystkich z rodziny Król. Ciebie prosimy. Módlmy się w intencji dziękczynnej za otrzymane laski z prośbą o zdrowie duszy i ciała,
o przebaczenie miłość Bożego, błogosławieństwo opieki Matki Bożej, potrzebnych las dla Heleny, Andrzeja, Aliny, dla rodzin Żółta, Lucha, Kolewczuk, Arciewicz, Marculewicz, Mogielnicki, Urba, Toczka, Romok, Wajnilowicz, dla rodzin modlitewnych grup Matki w modlitwie, dla ich otoczenia, Ciebie i my. Módlmy się o łaskę zdrowia, o dary Ducha Świętego dla kaplanów, sióstr zakonnych, dla lekarzy służby medycznej. Ciebie prosimy. Módlmy się o pokój, o zgodę, o przebaczenie dla naszego kraju, całego świata. Ciebie prosimy. Prosimy o zdrowie, Boże miłosierdzie dla chorych, dla osądzonych i dla ich rodzin. Ciebie prosimy. Módlmy się o Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, nieustającej pomocy, o zdrowie dla Gorbel, Stanisławy, Marii, Władimira, Barysiewicz, Jany. Ciebie prosimy. Módlmy się o Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, o zdrowie potrzebne laski w życiu dla Walentyny Mininej, kolejną rocznicę jej urodzin oraz dla jej bliskich. Ciebie prosimy. Módlmy się o powrót do zdrowia dla ciężko chorego Wiktora Abramowskiego, który znajduje się w szpitalu, o pomoc Matki Bożej, nieustającej pomocy, o ulgę w cierpieniu, o łaskę powrotu do zdrowia. Ciebie prosimy. Prosimy o zdrowie, Boże błogosławieństwo, opieki Matki Bożej, obroną moc dla Wiktora, Natalii, dary Ducha Świętego w nauce dla Wiktora, dar ojcowstwa, dobrej żony dla Wiktora i dar podróży dla niego. Ciebie prosimy. Módlmy się, prosząc o zdrowie, Boże błogosławieństwo, o pokój w rodzinie, potrzebne Boże dary w życiu dla Sofii, dla Paszkiewicz Dmitrija, Władysława, Marii, Aleksandra, Niny, Kazar Reginy, Krystyny, ich rodziny, Juralewicz Tacjany, jej rodziny, Zacharko Jeleny, jej rodziny, Sitnicz Kiryla, Arsenia, Ksenii, Виталия, Кульпекша Сергея, Матвеева Леокады и jej rodziny, Огородник Ірини, Маргарити, Роми. Ciebie prosimy. Módlmy się o zdrowie, Boże błogosławieństwo, potrzebne Boże laski w życiu dla szczególną opiekę Matki Najświętszej, dla rodzin Bielagór, Genoefa, Alona, Ibrahim, Adam, Leja, Kudlo, Wiktor, Leokadii, Евгений, Балтрамон, Виктория, Александр, Эрика, Стефания, Мария, Юрий, Каэль, Мария, Николай, Инна, Иван, Ирина, Олег, Эвелина, Тимофей, Дробняк Ирена, Мария, Виктор, Драгун, Алексей, Павлючков, Геннадий, Тереса, Владислав, Арина, Ульяна, Санюк, Юрий, Янина, Зофья, Подъеловский Артем, Яровская Злата, Яскель Виктора, Dubowskiego Marata, Jurko Alły, Astroga Aleksandra. Ciebie prosimy. Również Matce Najświętszej przedstawmy naszą intencję. Praszajmy o laskę dobrego i owocnego przeżywania Wielkiego Postu, o dar nawrócenia, o laskę skruchy naszego serca, o laskę przeżywania dobrej, wielkopostnej spowiedzi. Ciebie prosimy. Ojcze nasz, który jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Mario, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. O Maryjo, bez grzechu pierworodnego poczęta. Którzy się do Ciebie nie uciekają, a zwłaszcza za nim przyjaciółmi Kościoła Świętego i polecamy. O Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia. O Maryjo, Matko nieustającej pomocy, która z taką czułością z tego cudownego obrazu na nas spoglądasz, z dziecięcą ufnością spieszymy do Twych stóp z naszymi wspólnymi prośbami i potrzebami. Racz spojrzeć na nas łaskawie, wysłuchać naszych błagań, przyjdź nam z pomocą w wielorakich potrzebach naszych. Błagamy Cię o to najusilniej i najgoręcej. Pomagaj nam just. Wielka Matko Boża, Matko nasza najlepsza, pośredniczko nasza uboga, szafarko łask wszelkich, Matko świętej wytrwałości, tronie miłosierdzia Bożego, poręka naszego zbawienia, pogromczyni mocy piekielnych, umocnienia słabych, ucieczko uciśnionych, cudowna lekarko w chorobach, ratunku ginących grzeszników, nadziejo zrozpaczonych, patronko misji świętych, wychowawczyni powoleń kapłańskich, mistrzyni życia duchowego, strażniczko świętości, opiekunko rodzin, czula Matko sierot, Pani naszych losów, pod Twoją obronę w imię Ojca i Syna i Ducha
Świętego. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Panie, Ty wszystkim okazujesz miłosierdzie i żadnego ze swych stworzeń nie masz w nienawiści. Nie zważaj na grzechy ludzi, aby mogli się nawrócić. Przebacz im, bo Ty jesteś Panem, Bogiem naszym. Tymi słowami сьогоднішньої антифони на уваход прагнем розпочати цю святую шум. Этой святой Евхаристии розпочинаем час Великого посту, той особливої подрихтовки до святого з мертвих повстання, до Пасхи Пана. Нехай цей час буде часом вельми плотним, нехай добрий Бог обудить у нас дар правдивого навертання, дар правдивої покути. Мы спознали певные наши слабости, обмежевания, махчима, как мы досвідчили тяжкость граху, яким триваем, з яким праз гады змагаемся. Нехай кожен з нас досвідчить этой ласки скрушеного сердца. Тільки такое серце має махчимость прийняти ласку Божого пробачення, усвідомити, що Бог не осуджає, що Бог не ненавидить, як каже сьогоднішня антифона на уваход. Що Бог хоче пробачити кожному з нас. Нехай ці дари Божого навертання будуть присутніми серед нас під час цих 40 днів нашої вандровки, нашого змагання з самими собою. Покорним гэтым доброго Бога попросим за посередництвом Маті Божої несломної допомоги, до якої сьогодні перед судовним образом Маті Божаліцької молилися. Нехай вона вислухає наші просьби, дасть нам эту ласку доброго переживання посту. Нехай вислухає так само ті просьби, які ми до її узносили під час набоженства. Менавіта ў гэтай інтенції прагну скласти гэтую найсвятейшую ахвяру.
Módlmy się. Panie nasz Boże, daj nam prześwięty post, zacząć okres pokuty, aby nasze wyrzeczenia umocniły nas do walki ze złym duchem. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie kniги proroka Joeля. Цяпер кажа Пан: «Звярніце да мяне ўсім сваім сэрцам у посце, у плачы і галашэнні. Разрывайце сэрцы ваше, а не ваше адзенне. І навярніцеся да Пана Бога ваша, бо Ён ласкавы і міласэрны, доўгацярпялівы, шматміласцівы, неахвочы да пакарання. Хто ведае, можа павернецца, ён і пашкадуе, і пакіне за сабой благаслаўленне, ахвяру некрывавую і з напояў для Пана Бога вашага. Затрубіце ў рог на Сіёне, асвяціце пост і склічце урачысты сход. Збярыце народ і асвяціце супольнасць, склічце старцаў, збярыце юнакоў і немаўлят, няхай выйдзе малады са свайго пакою, а маладая са свайго алькова. Няхай паміж бабінцам і алтаром плачуць святары, слугі Пана, і кажуць: пашкадуй, Пане, свой народ, і не аддавай спадчыны сваёй на ганьбу, як язычнікі панавалі над ёй. Навошта будуць казаць між народамі, дзе іхні Бог? Тады парупіцца Пан аб сваёй зямлі і пашкадуе свой народ». Гэта Слова Божае. Читание другого послания святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, ад ім'я Христа ми з'являємося посланцями якби самого Бога, який закликає праз нас. Ад ім'я Христа просим, поєднайтеся з Богом. Бо того, хто не ведав греху, Ён учинив грехом замість нас, каб ми у ім сталися справедливостью Божою. Як супрацовники ми закликаємо, каб ви не
прымалі ласкі Божай дарэмна, бо ён кажа: «У час спрыяльны я пачуў цябе, і ў дзень збаўлення дапамог табе. Вось цяпер час спрыяльны, вось цяпер дзень збаўлення». Гэта слава Божае. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. W той час Jezus сказал своим учням: «Глядите, не чините справедливости вашей перед людьми, как яны бачили. Інакш не атрымаеце ўзнагароды ад Айца вашага, які ў нябёсах. Калі даеш міласціну, не трубі перад сабою, як робяць крывадушнікі ў сінагогах і на вуліцах, каб людзі хвалілі іх. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Калі даеш міласціну, няхай не ведае твая левая рука, што робіць правіца твая, каб міласціна твая была патаемнай. І Отец твой, які бачыць патаемнае, дасць табе. І калі молішся, не будзь як крывадушнікі, бо яны любяць маліцца, стоячы ў сінагогах і на рогах вуліц, каб паказацца перад людзьмі. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду. Ты ж, калі молішся, увайдзі ў пакой твой, і, зачыніўшы дзверы свае, маліся да Айца твайго, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Калі посціце, не будзьце панурымі, як крывадушнікі, бо яны закрываюць свае твары, каб людзі бачылі, што яны посцяць. Сапраўды кажу вам, яны атрымліваюць сваю ўзнагароду, а ты, калі посціш, намасці галаву сваю і абмыры твар свой, каб паказаць, што посціш не перад людзьмі, але перад Айцом тваім, які ў таемнасці. І Айцец твой, які бачыць патаемнае, аддасць табе. Гэта слова Пана. Пяльцовая серада, пачатак посту, і, безумоўна, традыцыйна на гэты час, на гэты першы дзень вось гэтага посту мы разважаем аб яго значэнні, аб неабходнасці. Чуем на самай справе штогод адны і тыя справы, аб тым, каб мы змянілі жыццё, каб мы грахі свае вызналі. Аднак, можа, сённяшняе Божае Слова дае нам яшчэ пэўныя такія думкі, пэўнае святло Духа Святога, які паказвае, якая моц можа быць у посце. Можа, в першую чаргу звернем сённяшнюю увагу на чытанне з кнігі прарока Йоэля. Дасканалае чытанне, якое падыходзіць да пачатку посту. Прарок, ён прамаўляе гэтае сваё прароцтва, заахвочванне. Звярніце сэрца свае да мяне, кажа ён ад імя Бога ў посце, ў плачы, галашэнні. Кажа ён гэта ў Іерусаліме, ў той час, калі для народа Ізраіля адбылася для гэтага народа вялікая трагедыя. У той час саранча. Гэта вось катастрофа для людзей, якія жывуць сельскай гаспадаркі, для людзей, якія жывуць з зямлі. Вось прарок прапаведуе, калі саранча надыходзіць гэтымі вось хвалямі дзесьці з пустыні і нішчыць усё. І люд Божы ў Іерусаліме і на ваколіцах пачынае разумець, што бліжэйшы год, прынамсі будучы год, гэта год голаду.
Саранча вось гэтыя для нас казалася б такія вось безабаронныя кузнечыкі, з'ядае ўсё, усю жыўнасць, усю зеляніну, ўсё, што толькі можа з'есці, з'ядае. Ніякага насення, нічога нельга ураджаю сабраць. Яны разумеюць, і прарок Божы кажа гэтым людзям якраз пад натхненнем Божым: наступіў час, Бог дапускае гэта, каб вы звярнулі свае сэрцы, каб вы тыя, якія не хацелі посціць, пачалі адчуваць гэты пост, каб вы пачалі плакаць, але не плакаць на паказ, не разрываць свае шаты, сваё адзенне на паказ, бо час посту наступіў, разрываць яго з сапраўдным вось галашэннем. І ён заахвочвае гэты народ да гэтай справы перад абліччам голаду, нават больш таго, святарам кажа: і вы павінны плакаць перад алтаром Божым, бо і вас гэта будзе датычыць. Усе будзем страдаць, усе будзем ад гэтай ганьбы, ад голаду гэтага будзем перажываць. І ён кажа, каб гэтага не адбылося, каб Бог над намі змілавіўся, каб Бог спыніў гэтую навалу саранчы, каб даў нам нейкую надзею пражыць, павінны пасціць мы разам усе. Ён вельмі дзіўныя рэчы кажа: склічце ўрачысты сход, сабярыцеся ўсе разам, асвяціце пост, затрубіце ў рог Пану і пачніце пасціць. Вось гэта вельмі важны момант на сённяшні год. Важна, каб мы на яго звярнулі ўвагу. Мы асабіста посцім, мы асабіста там нейкія практыкі свае маем, нейкія там рэчы з нашай асабістай духоўнасці чынім. Але Бог сёння кажа, калі хочам уратаваць адзін аднаго, каб супольнасць нашу, горад наш, парафіі, увогуле, краіну, калі хочам, каб штосьці змянілася, каб стала лепшым, то мы павінны супольна посціць, як адзін урачысты сход. Мы павінны свядоміць сабе, што 2 ці 3 чалавека, якія посцяць у адной справе, у адной інтэнцыі, у Бога вялікую ласку маюць. Гэты пост становіцца вельмі моцнай, вельмі глыбокай, пераканаўчай малітвай перад абліччам Пана. Часамі ёсць такі момант, калі ўжо няма сіл маліцца, калі вось гэтыя людзі, да якіх прарок прамаўляе, людзі, якія гібнуць з голаду і не маюць магчымасці ўжо нічога рабіць. Ён кажа: плачце і пасціце. Адзінае, што вам застаецца, наколькі шчырае сэрца ваша дазваляе, разрывайце ваша сэрца, а не вашае адзенне. І вось сёння Бог нам запрагнуў праз гэтага прарока, шмат стагоддзяў таму прапаведуючага сваё прароцтва. Бог запрагнуў і да нас прамовіць, каб, магчыма, мы таксама прыслухаліся да яго словаў, каб, магчыма, мы таксама пачалі пасціць не за тое, каб толькі я стаў свяцейшы, лепшы, менш грэшны, каб пэўныя рэчы ў жыцці маім, сям'і маёй, парафіі, касцёла, увогуле краіны маёй, чы горада майго, чы вуліцы, каб пэўныя рэчы пачалі змяняцца, каб Бог пачаў там дзейнічаць, каб людзі адчулі гэтую скруху сэрца, каб гэтыя скамянелыя сэрцы сталі больш добрымі, каб цынічныя сэрцы больш уражлівымі сталі, каб людзі перасталі бачыць толькі выключна сябе і свае патрэбы, але звярнулі ўвагу на іншых, на суседзяў, вакол якіх яны жывуць. Вось гэты пост прыносіць гэтую вялікую карысць, і Бог сёння да нас так прамаўляе. І няхай гэты таксама пост будзе менавіта і з такім настаўленнем і такой інтэнцыяй перажыты. І другая яшчэ рэч, в якой таксама сённяшняе Божае Слова, ужо Евангелле, в якой Христос вельмі моцна кажа: не чыніце падчас пасту справядлівасці вашай перад людзьмі. Больш дакладны перавод, ён гучыць так: не чыніце пабожных чынаў перад людзьмі. Сам Христос сёння заахвочвае нас, каб мы не памыляліся, лічачы, што пост — гэта час пабожнасці. Пост — гэта час, калі мы маем магчымасць глыбей чи мацней маліцца, калі мы павінны, прынамсі, ось наступіў такі перыяд літургічны, павінны стаць пабожнымі. Пост абсалютна іншая рэч. На пабожнасць, на веру нашу ніякім чынам не ўплывае. Христос аб сім аб іншых рэчах кажа: перастаньце быць крывадушнікамі, ён кажа. Пачніце любіць тых, за каго моліцеся. Пачніце перажываць за тых, каму дапамагаеце.
Пачніце суперажываць, адчуваць голад тых, каго корміце, плакаць з тымі, хто плача. Пачніце жыць вось гэтым поўнай праўдай свайго жыцця аб гэтых людзях. Ён прамаўляе гэтая праўда да фарысеяў. У той час людзей дасканала разумеючых, як трэба пасціць, дасканала паказваючых, што такое пост, якія вельмі прыгожа ўмелі разрываць сваё ўбранне, яшчэ прыгажэй умелі пасыпаць сабе головы пеплам і крычаць на рогах вуліц, што яны плачуць і посцяць. Христос бачыў, што ніякай веры, ніякага посту там няма, бо сэрца скамянелым застаецца, сэрца патрэбы іншага, асобы іншага чалавека не бачыць. Магчыма, і нам варта гэтыя словы пачуць, каб мы не былі людзьмі пабожнымі, але былі людзьмі Божымі. Каб мы, можа, не насмак знаходзілі часу на такой павярхоўнай малітвы, але над глыбокім разважаннем, што такое Христос, што такое Евангелие, што такое навярнуцца да гэтага Евангелия, што такое ім жыць, чи я жыву ім сёння. Каб на гэтым мы затрымаліся. Можа, магчыма, такі пост нам сёння патрэбны на сённяшні час, на гэты год. Аб гэтых і іншых справах Бог сёння нам кажа, прамаўляе Христос. Няхай так станецца, няхай Маці Божая, нястомнай дапамогі, за якой сёння так шчыра молімся, няхай выпрасіць нам гэтую ласку, праўдзівага перажывання посту. Няхай дасць нам добры Бог пасціць, але пры гэтым адчуваць радасць, адчуваць задавальненне ад таго, што Бог дзейнічае ў маім сэрцы, дзяліцца гэтай радасцю з іншым. Магчыма, Бог дазволіць мне пасціць і маліцца за кагосьці, хто найбольш патрабуе гэтага. Няхай так таксама станецца. З такім настаўленнем і з такім шчырым жаданнем перажыць гэты пост, няхай Маці Божая для нас вось гэту ласку выпрасіць. Амén. Цяпер наступае абрад пасыпання нашых галоў попелам, абрад пасвячэння попелу. Па магчымасці станем, як на святой камуніі. Drodzy bracia i siostry, pokornie błagajmy Boga Ojca, aby pobłogosławił ten popiół, który nakładamy na nasze głowy na znak pokuty. Boże, Ty nie chcesz śmierci grzeszników, lecz ich unawrócenia. Wysłuchaj łaskawie nasze prośby i racz swoje dobroci, pobłogosławić ten popiół, którym zamierzamy posypać nasze głowy. Spraw, abyśmy uznając, że jesteśmy prochem i w proch się obrócimy, przez gorliwe pełnienie 40-dniowej pokuty otrzymali odpuszczenie grzechów i nowe życie na podobieństwo Twojego zmartwychwstałego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków.
nasz jest Bogiem żywych, a nie pomierłych. I On nie pragnie niczyją śmierci, ale czeka na wертання, aby podarzyć nas wiecznym życiem. Тому з довіром узносим до Його наші просьби. Молимся за всіх охрещених, як вони були свідками радості, яка виникає з віри у те, що Бог дає збавлення. Тебе просим. Молимся за людей, які відвернулися від Бога, як вони прийняли Його Слово і отримали ласку на вертання. Тебе просим. Молимся за неверующих людей, как они, открывши свое сердце и розум, познали живого Бога, присутного в костеле. Тебе просим. Молимся за людей, которые переживают особистое несчастье, как они перестали сподеваться только на властные силы и звернулись до Бога, який з любов'ю допомагає кожному человеку. Тебе просим. Молимся во всіх тих інтенціях, які ми узносили доброму Пану за посередництвом Матері Божої, так само у наших інтенціях, области доброго переживання Великого посту. Тебе просим. Молимся за нас, удельників этой Евхаристії, как розпочатий Великий пост став для нас часом покаяння і поєднання з Богом і ближніми. Тебе просим. Глянь, Пане, на нас, які стоять перед Тобою, і обуди в наших серцях імкнення до святості, праз Христа, Пана нашого. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę z rąk na cześć i chwałę swojego imienia, a także na pożytek nasz i całego Kościoła Świętego. Panie nasz Boże, przyjmij ofiarę, którą uroczyście składamy na rozpoczęcie Wielkiego Postu. Wysłuchaj nasze modlitwy i spraw, abyśmy przez dzieło pokuty i miłosierdzia pokonali nasze wady i oczyszczeni z grzechów, mogli zjednoczyć się z męką Twojego Syna, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z Wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to jest, abyśmy Tobie składali dziękczynienie, Ojcze Święty, Boże nieskończonej dobroci. Ty nieustannie wzywasz grzeszników do odnowy w Twoim duchu i najpełniej objawiasz swoją wszechmoc w lasce przebaczenia. Wiele razy ludzie łamali Twoje przymierze, a Ty zamiast ich opuścić zawarła z nimi nowe przymierze. Przez Jezusa Twojego Syna i naszego Odkupiciela, przymierze tak mocne, że nic nie może go złamać. Nam także dajesz czas pojednania i pokoju, abyśmy, polecając się jedynie Twojemu miłosierdziu, odnaleźli drogę powrotu do Ciebie, otwierając się na działanie Ducha Świętego, nowym życiem żyli w Chrystusie, wychwalali nieprzerwanie Twoje imię
i służyli braciom. Wdzięczni za tajemnicę Twojej dobroci, pełni podziwu i radości z odnalezionego zbawienia, jednoczymy się z niezliczonymi chórami aniołów i świętych, aby śpiewać Twoją chwałę. Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości, błogosławiony, który idzie w imię Pańskie. Hosanna na wysokości. Ojcze prawdziwie święty, od początku świata czynisz nas uczestnikami Twego zamysłu miłości, abyśmy byli świętymi, jak Ty jesteś święty. Wejrzyj na lud zebrany wokół Ciebie i ześlij swego Ducha, aby dary, które Ci składamy w ofierze, stały się ciałem i krwią umiłowanego Syna Twego Jezusa Chrystusa, w którym my także jesteśmy Twoimi synami. Byliśmy umarli z powodu grzechu i niezdolni zbliżyć się do Ciebie, ale Ty dałeś nam najwyższy dowód swego miłosierdzia. Gdy Twój Syn jedyny sprawiedliwy wydał się w nasze ręce i pozwolił się przybić do krzyża, On zanim wyciągnął ramiona pomiędzy niebem i ziemią, na znak wiecznego przymierza chciał obchodzić Paschę ze swymi uczniami. Gdy spożywali wieczerzę, wziął chleb i dzięki Tobie składając błogosławił, łamał i dawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy. To jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy, wiedząc, że pojedna wszystko w sobie przez krew wylaną na krzyżu, wziął kielich z winem i ponownie dzięki składając podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Oto wielka tajemnica wiary. Czcimy śmierć Twoją, Panie Jezu. Znajemy Twoje zmartwychwstanie i oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Obchodząc pamiątkę śmierci i zmartwychwstanie Twojego Syna, który jest naszą Paschą i naszym pokojem, i oczekując błogosławionego dnia Jego przyjścia na końcu czasów, składamy Ci, Boże, prawdziwy i wierny tę ofiarę, która cała ludzkość daje pojednanie z Tobą. Wejrzyj, Ojcze, na swoją rodzinę, która łączy się z Tobą w jedynej ofierze Jezusa Chrystusa i daj nam moc Ducha Świętego, abyśmy zwyciężywszy wszelkie podziały i niezgodę, zostali złączeni w jedno ciało. Zachowaj nas wszystkich w jednej wierze i miłości, z naszym papieżem Franciszkiem i naszym biskupem Włodzimierzem. Wspieraj nas we wspólnym budowaniu Twojego Królestwa, aż do dnia, w którym przyjdziemy do Ciebie w Twoim domu, święci pośród świętych, z Najświętszą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem, z apostolami i naszymi zmarłymi
braćmi i siostrami, których polecamy Twojemu miłosierdziu. Wtedy pośród nowego stworzenia, wyzwolonego ostatecznie od zepsucia śmierci, śpiewać będziemy hymn dziękczynienia, który wznosi się ku Tobie od Chrystusa żyjącego na wieki. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Pouczeni przez Zbawiciela i posłuszni Jego Słowo, ośmielamy się mówić: Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święcie imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie budź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała. Panie Jezu Chryste, przez Twoją śmierć na krzyżu Bóg Ojciec prowadził pokój między niebem i ziemią. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. Przekażcie sobie znak pokoju. Chwała Tobie, Boże, który masz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chwała Tobie, Boże, który masz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Chwała Tobie, Boże, który masz grzechy świata, podasz nas spokojem. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę.
Boże, niech przyjęty sakrament pomaga nam w pełnieniu pokuty, aby nasze wyrzeczenia podobały się Tobie i przyniosły nam uzdrowienie duszy. Przez Chrystusa Pana naszego. Panie Jezu, za wstawiennictwem Twojej Matki Maryi, która urodziła Cię z miłością, oraz za wstawiennictwem świętego Józefa, człowieka zawierzenia, który opiekował się Tobą po narodzeniu, proszę Cię w intencji tego nienarodzonego dziecka, które duchowo adoptowałem, a które znajduje się w niebezpieczeństwie zagłady. Proszę, daj rodzicom miłość i odwagę, aby swoje dziecko pozostawili przy życiu, które Ty sam mu przeznaczyłeś. Bóg zapłać za dar wspólnej modlitwy. Z Bożą pomocą rozpoczęliśmy czas Wielkiego Postu, a więc 40 dni jeszcze przed nami. Zachęcam do udziału w drodze krzyżowej każdy piątek o 9:30, 18:00. Dla młodzieży o 19:00 w sobotę droga krzyżowa, a więc do gorzkich żal. Zachęcam przygotować się do spowiedzi wielkanocnej, solidnie odbyć. A więc niech dobry Bóg każdemu z nas na ten czas pobłogosławi ten dar zdrowej Bożej skruchy udzieli każdemu z nas podczas tego postu. A na ten czas z wiarą przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.